Ketheka mutegeri wa Weru TV kambete kienura ina wikendi imbega na inkogwate ogeni Nteto ni cia Weru Thaa Imwe ni umbitagwa Christine Wanjeru na mwananiria wetu wa mathithio muthenya wa umuthi ni Purity Richard. Umuthi ni tariki 26 mweri wa Gatandatu mwaka wa 2023 na ukiririkanaga wega mutegeri umuthi ni tariki iria kwithairwa kwina ukungura gwa mandegoro gwa gukandana na ndawa cia mbogita na kinyagia utumiri wa ndawa ino na wendia wa ndawa ino na muthenya wa umuthi tukethirwa tukithie imwe kwa imwe mwanka kaunti-ini ya Thaa nyuma ya nteto cietu cia Thaa Imwe bara tuketha tukigwatanagira na governor wa kaunti ya Thaa twe Muthomi Njoki bagwatanite na andiki ma nteto na makethirwa makiariria mauntu mama mandawa ino cia mbogita inde bere bururu ino ni imwe cia nteto itukubanganiriti. Obunge Julia Saitumu kuria thirikari ibinge wira ni wa kuthiria wagage na mbithukiro Igembe North. Rais Ruto gwikira kirore finance bill na ateteri ma Kyoto na mukomenerie ndikithiariri. Gavana Njoki gwikira mitaratara ya gukandana na wongereku wa nchobi Thaa Akarima kigane nkwene ni magotitani barabara kuthondekwa na kithimi kia nthi. Ukemberia Nteto cietu mubunge wa Igembe North niwe Julia Saitumu na ugite thirikari gukurukira Professor Kithure Kindiki na munene wa Borisi Japhet Kome nibatie kubingia mawira ni maria mekire kiri akari makuthiria wagage na mbithukiro cia maitha ntereni. Saitumu ariuga guti ona ng'ombe imwe kiriria ciyetwe ciacokwa mugaru na uge wa IG Kome enderia ari kwanira ng'ombe 83 igocokwa ariuga akari ni manogetwe ni mawira ne makanywa ki Marion Karugi atuambiririe na inu. Kiareria karikare ya mpithukiro cia maitha ya ng'ombe ria ciumia biele ya kibirathira na ng'ombe kathumba cietere na maitha ya kuma Thamburu. Mubunge wa Igembe North Julia Saitumu na urite thirikari ukulukira minister wa Karia Kithure Kindiki na munene wa Borisi Japhet Kome kubwithia mpwe kuyuria wira ne bekire akariba mwathi bwa kureta mathaga ya kurwa na wagagi miankene akiwa atira ng'ombe ira itacoka ciocoka urira ura wari mubunge maure mauka amenerete IG Kome urira uge bwawe kire akari ukonia wagagia waibwa ya thirikari kinya kithe ng'ombe itirombo choka cionde mwanka riu recoveries ni more than 70 cows ira ciumbite ochoka na operation ire kubwithwa nao ni nene kankwenda kwira aki atongeria betha bai makini no nto kinya operation ine gutaachia sympathizers kinya ki police force kana ki administration nankwenda kwa support ira tuonete kiri Inspector General so far na waziri na kinya Deputy Inspector General katukwenda kwa bakase nonto tuteuruka na ndi mutongeria ntikira ng'ombe ucitoke gitombe tochoka kwe mwario monda ibiru yoro akiwa utebia choka kinya muota lakini ndawe sawa antu ibakuminya ng'ombe ri chokete tibaba iraichi ya na lori na ibona yikulugira mutuati ku mtu mwo utebia choka no bwabati kuwa acha antu barikendi nayo mtu agatha guthu atatigiri otongeria ibalukire no mwanka uriokiro ngwachi antu ng'ombe cia itra a ego kinya munene bodi ciwe ngwale yakari minga atogwira akuthithia operation yochoke ng'ombe cia ita tukulenge osipidia tangania na ari gebera itu kukarekanta tu kinya ke mangaseti ngwale na osipidio rongi ng'ombe yachoka ute kinya muota twara uru cie kuthinjo na cia thinjero pekenjeno ariku na raure iba ondete amandi vehicles ira ne moye ya ikeya bulu ikanywa kawira u na ikyakuria itire ginya babu na system cienu na bati kurwa uri kuokane kanira amandi vehicle bulu nikenda ukaria bwi marika iriku
tukauria. Na nyuma ya mubunge Thaa mweka Weru ne ati amiru kabakurwa bongo kwa bongwa maukanarianite na miario yaje na kuetete thio sokaniria ukaria miankene na kinya bara bara cio chumbura ngekuru bakwe bakuja monga kangwenda guria atiri atubetu na ibuichi kinya babwi ina muthamburu akaranthe wakirire monga kana nchabi muthamburu no akarai karwiro mwanki na nkima na eria matukite lakini kwa naitete kwakirire monga hiyo ni kitu haiwezekani. Mundu aliwata microphone yoto igwete akamerio bwera katamna amo twati katuia na tuengwa kana kreto treyana katu etocho kwa bara bangi kenda betatea kenda pe yo turabukira. Hiyo ni pepo mbaya. So okyakwenda ni bakuya uturabukira. Okyakwenda mumiru utomba kuwa kuona polisi wetoberai antubaingo twani inyani antubaka bakurwa bongwa ntwaskara tumenya kokiata bara bakuotibu kudithwa kudithia chwa teringi waito karia na inspector general karia na waziri ukaria na president ukaria deputy president no gaiwa amuri kuritwa kama mtu aita wathia ta ngombe wathirariwe wachonyiri yimbi kwa kampete arwe kenda antu bamya kukwethia akiboreria nja ya barabara ukirini endobo kumane na mpithokiro Thaa mwari wa waziri kindike na ejanite milioni 1 kirenja ya endoba batetheria kubanieria murio jurajo imbere yo iturombe kwaraniria waziri na tika kwira ati twire ici no twaracia na tuthaniria 1 million nikenda muba kwa ira family cia tere endobo na tukanjiria banekera mbecu 200,000 mbecu twabanekera narua cionthe nikenda endelea na mithiko yo na tukua pole ndi mutongeria wenu kiendelea ushirikiana na arithi tukararia micemanio ya kubanga mikakati baraba kwaria na uno mwanka barie no ntoni alie maisha na ne alie oturo kwebatirithika ibuiche kinya koti turushinda kweba ireti kubagwa baitethia koti no mwanka bendelee kwa utengombira choka baitu na ndo batano batidiki boroi ai mambo ya mai muno ndo dene mya etano era torani kuo ukiro kwa wata na nera nduku ukiro kwa wata na ngombe kinyachi hiki na kinyeke yoita maida ya ta nyochio kai tuina andoma tian tuina mumiru mumadaraka antoa mundu mutiambai tuina mundu uito kome ni otoba kinyegembe no ba take utuni kinyake uno kiuri kinyake nkiripotera Weru TV kumegembe North mbeta Marion Karugi wa Kenywa. Rais muthenya wa umuthi nekirite kirore yendekithia ria rwaria rwa kigina ruria riu rwabetukithitwe watho muswanda uyu uria wakurukirwe kiumia kithiru beregite kuonera akenya kigina gia trillion 3.6 riu nyuma ya rais Ruto gwikira watho uyu kirore riu gugekara atia Boniface Mwongeraga tutaririe. Musonda jo finance bill mwaka jo 2023 mwaka jo kithirikari 2024 ijorokiro ikiro ntukwe narwa Rais Ruto na koidho watho hijenio nyo finance bill mbere thirikari ya Kenya Kwanza arabategerete kombithia budget ya trilioni 3.6 mbeshe imwe baibangirite kura mishara kana recurrent ingirotero maendeleo na inge kore amarando na mbere jo wathorokirwa ntukwe narwa musoro jo akorugire kiumia kithurukire bunge nene aria bunge igana rĩa 44 baruterwa Kenya Kwanza baringire kure gwitikaniria ju 48 baruterwa Azimio baringa kure kurega mu bunge Gathonio Mushomba urutero Githunguri na majimbo Karasinga urutero Kabuchai barani bangwatanio ya Kenya Kwanza ibaringire kura kurega na ju. Life is unbearable as we speak to our citizens of this republic. We cannot afford to add more levy on fuel because fuel is a catalyst of everything. If we increase this, Madam Speaker, we shall paralyze our stomachs in Western Province. Madam Speaker, as I talk now, we have farmers in Rift Valley who use tractors to plow their farms. If we increase the fuel, they are watching us now on televisions. I want to give a warning to this house now. I can even plead and kneel down that Kenyans must be
korona ku musono jura ya mogaruko na gichonko amendments 47 mogaruko jamoja kamite kigina na jange jejarutero azimio bwakomenya nabo otyogaruko kinyabo mborotero azimio bwakoroka ogoti bwa nyomba na mungana jo mugaturu muithano ogoti wa maguta kuma mungana jo na monka mungana jo 16 ogoti bwa beti na mungana jo 12 ibimwe bikorokito kiro watho bobo na gukoroka kwa watho bobo nande kwa thirikari ya Kenya Kwanza ke watho ina kadharia kwa mbere witithia ngoge jeja koroketwe kwa mbere witango ina ko kethero kiamberia mwambire muri jo twitite ro mwako jo Weru jo ke thirikari nkiripota Nteto TV kumaji karone bya bunge kenginangine kinene kimshusho Nairobi mbita Boniface Mongera Ateteri makioto kuma kire ikundi mwanya maria marimo abureni wa Kenya tuitakayo ni mameneretie gukurukwa gwa finance bill na gwitikirwa gutwika watho ni mauretie Rais Ruto gwishiriria gutigana na muntu maria makabinyirie mu Kenya na ketherwa ati ogu makambiriria kuukia matagaria ntuko ya sabasaba kuregereria akenya kuthinika. Anthony Kadenya na riboti eno. Mathaa mataritu nyuma ya Rais William Ruto gwikira saini musodo wa kigina kindo twika watho ateteri bakijianto kumakira ikundi mwanya nibeumiritie kumenelitega lele batongeretwe no rarungamite gitika mutongoro wa Ruben Kigame nibele idietie atikira Rais William Ruto athithite ni gutangaza ndoa na Kenya na mutolele ukethrogitia kumania na gwitithwa kwa Beijing kuringana na ngwataniro eno Kenya baingine baleganite na muswado jo na kila thirikari ithithie na kidhuri. Kuweka sahihi hiyo ni kutangaza vita na Wakenya. Ni kutangaza kwamba yeye hawataki Wakenya mazuri. Ni kutangaza kwamba anataka Wakenya wafinyiliwe kwa kuinuliwa kwa bei ya mafuta, kwa kuinuliwa kwa stima, kwa kuinuliwa kwa bei ya chakula, kwa kuinuliwa kwa kila kitu mpaka mkate, mpaka ile nauli ya matatu, vyote vitainuliwa kwa sababu ya kuweka sahihi ya mswada huu. Let us inform Kenyans that President Ruto is not going to tax Kenyans as he wishes. No. Like BBI took down President Uhuru Kenyatta and Raila. We are telling Ruto that this finance law that you signed this morning is going to show you that you cannot rule Kenya by force. Yes. You must follow the constitution. Teteli baba kijianto leune bautia Rais William Ruto kwebi mama mendekithia kile muswado jo bakiolegia Rais William Ruto kwebi ogoti bwa maguta mpaka isonsekia inyanya kwebi ogoti bwa nyomba kunyia kigena gya thirikari kuma kitrilioni 3.6 mpaka kitrilioni 2.9 teteli baba bakithijaga na mbele na kulia Rais William Ruto kuimene bei ya stima, bei ya sukari ama na bei ya motu. Tunasema hatutaki kulipa ushuru kwa sababu hatuna kazi. Tunasema pia hatutaki bei iende juu, tunataka zishushwe. Tunataka kuona sukari ikiwa karibu na shilingi 90 kwa kilo. Tunataka kuona unga ukishuka chini ya shilingi 100. Tunataka kuona kila kitu, bei ya stima ikishuka kama ilivyokuwa mwezi wa Septemba mwaka uliopita. Na tunasema kwamba tumechoka, hatutavumilia tena. I can confidently say without contradiction that the housing scheme is a pyramid scheme, like Deki, like any other scheme. The second thing that we want completely removed is the 1.5% housing tax. Yeah. My age and my gray beard, I'm still seated here protesting, and not only protesting this time, but asking this country to be shut down. Na kethira Rais William Ruto na bunge batela idele mendekithia mama ateteli baba nibele ditite bakajuke matagare manene one kinya tariki 7 mwezi wa 7 muno ijekene tasabasaba kwamba wasipobadilisha mwelekeo, wasipo achana na huu mswada tarehe 7, yani 7/7, tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya ukombozi,
siku ya kujikomboa sisi kama Wakenya, tutachukua nchi na kuiteka, kuirudishia wananchi. We shall call and coordinate actions that render all the MPs jobless until the day they declare that they shall be representing the people of Kenya, oversight the executive, and make legislations to secure the interests of the people of Kenya. We are going to take our power back. Kenyans, whether you're young, you're old, within or without this border, as Kenya Bora Tuitakayo, we are standing here for the citizens of this country. We are ready to fire. We employed them. We are ready to fire them as soon as yesterday. That finance law, we were waiting for him to sign it to law. You are going to see when we go to court what the courts are going to declare about the finance law, the Finance Act 2023. We have already mobilized the resources, the lawyers, and the support across the country. Kuma mji munene wa Nairobi, Mbita Antony, Rangi wa Kathenya. Litangoroki ya ngiri itano cia nchobi ni gwatitwe ndani ya nyomba imwe nturani ya Anjalu Antubetwe ya Kiongo. Nchobi ino iririkana ni ya Montbuka umwe na rietwa Rusi Kabira uria ona atorokete. Riu DCC Wantere ino natumite mukana umurito kiri anywe ina arugi nchobi ndege ni watho akimeraga ntuku cia gucemania na watho iri bakube musako uyu umanite na endekithia ya munene wa polisi Jafet Kome mwereke uria arutire ntuku inini ndiru riari ungite nterenu. Dennis Mugendi enacio. Imwe kwa imwe kuma kambini ya polisi ya Ndoreri Gembe North kuguru na kungi ni tuthingatene na askari mwanka nturene ya Anjalu Antubetwe ya Kiongo. Mbene imwe ya maiga ya kionene kure tutrimite nsobi ya ntogona iri na mitongi kithumba sobi ikwirikana ni rita nkoroki ya ngiri ithano ya mwekuru akumenyekana Tarusi Kabira kupitia kwa ushirikiano wa wananchi na security tumeweza kunasa lita 5170 ya pombe haramu aina ya Muna, na pia tumeweza kukamata suspect moja ambaye ataendelea kutusaidia katika uchunguzi. Hii boma ni boma ya mama anaitwa Lucy Kabera. Kiri musako juju ntomrume umwe ne kiritwe mpine ondire muthugandu munene Rusi aringite kithaka na kuringa na DCC kenengeti ni ati nethiritwe ya kigwatwa ntuku nyingi indi akarekwa ni koti untu antutabo baria bari na rumenyeria babateri kujukirwa itagari ya watho ringentu. Tutahakikisha kwamba wale wamekuwa repeated offenders ama wale tumewakamata mara mingi tukiwapeleka kotini pia kupitia sheria wataweza kupewa adabu kali. Igukurikano kirindionga ya rua ya Inspector of Police Jafet Kome mwirigone Jojo Antonyeri na ete mabisa bonde bathirikari mukana batigiri bakurwa na ndawa cia mbogita kethiro bati kwenda ikwandikwa na karamu gatune. Na ningependa kuambia subcounty commander hapa, kama unataka tufanye kazi pamoja, DCIO hapa, kamanda wa sipu, kama unataka kuendelea kufanya kazi kwa hizi kikosi cha polisi, tukae mbali na hizi vitu. Hakuna huruma kwa mtu yeyote ambaye anaruhusu watoto wa watu, watoto wetu wao wazimu. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene Anjalu wandini Antubetwe ya Kiongo, Gembe North, County ya Meru. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki kiri mucemanio na macibu na nini mao na ugite gukethirwa na matagarie mamarito makiwatho gutigira ni barua nini ake ikunenkanirwa kiria biashara mama kwenda kwendia nchobi. Kaunti-ini inu antungiri imwe na mathandatu nimo marombete barua cia kuruta wira uyu inde Gavana Njuki ariuga makanenkera barua nusu yamo nikenda gukandana na thina ino ya wongereku wa nchobi maturani. Samuel Shima ena riboti inu.
Kiri muchemanio ora gavana Muthomi Njuki amwe na kamishna wa kaunti no Wesley Koril bakomanite na machibu anini bago DCC ACC na agagi baukaria barabangi kumantere mwanya cha kaunti ya Tharaka Nithi. Njuki natangazite kwingwa kwa ba 450 ira itakinyanirite kiriwango bya kwewa license. Kuma kiri aene ba 1,600 barabojuriritie kwewa license no 556 gaki bapetwe license arende atongoria baba bakurua batigire ibo gaki bakaringa biashara no. Atongoria baba nkuruki ibakanitwe mutindo wa kujukagia ngukumo kenda barekeria biashara itaitigiritwe iwatho ithimbere. What benefit is it going to be to your family kuchukua pesa ambayo inaua watoto wa wengine na unaenda kusomesha mtoto wako? What do you expect of that child at the end of the day? Kuringana na Njuki, thirikari yake ni irutaniritie kindoa ino itakumakania mbia ira bakaga kumania na ugoti bwaba irachingitwe. Owners, if you are doing business, genuine business, we will protect you. As a government, we've sacrificed just to tell you how serious we are. But it would have been very, very unjustifiable and evil for us to tell our people collect revenue from those bars that are selling illicit brew so that we don't miss our target for revenue. Napete atongoria baba wirane boko baraithiria mantoni megie sheria riraba kinyamuntu kirindoa ino akiuga gati agatetheria chibo umwe ora athekirwe muntu umwe agukwira njarani chiake amugwatite nuntu bwa nchobi ndege iwatho. Nkuruki akiuragia thirikari nene ipe ukaria anto baraba ibumagiria kuthitanga anto baraba kwendia nchobi ino. Our people have an issue of insecurity in terms of confidentiality of the information they share. Some of these drug barons are very bad. Ulisikia mtu wa bodaboda amesema nini hapa? Nitakuambia lakini usiseme ni nani? So they have asked us and I want that exercise to be carried out. Na Liquor Licensing Board Administration Bwana Mudheni, I will talk to the county commissioner, we do a joint meeting so that we carry out meetings at the village level kuanzia sub-location. Tuite watu kwa kijiji, tuambie andika karatasi ya secret ballot, tuambie ni nani anauza bangi hapa. Hakuna njia nyingine. Akiaria kiathoni kumu bunge wa ichigo kia Tharaka Gitonga Murugara na ugete ati acha iboka ingi batethagiria kiri gukura kwa biashara ino cia nchobi ndege iwatho riraba kugurira akari nchobi mono kagita acha arende augete we atiringira bori chithimo kubaira barekerie muntu nwa uriku ora akagwatikana nchobi ni ino ndege iwatho. We have to ensure this thing comes to an end. However unpleasant it is, we must also bite the bullet and say illicit brews must come to an end. I will not be making any calls to you, to your DCCs, SCCs, chiefs and assistant chiefs, and especially the police, to tell them release that guy. He's my strongest agent, my supporter, the person I relied on to win the election. This must come to an end today. Nkuruki Gitonga na pete wirane arugamiri ba matura amwe na CHV ati akabathetera kenda thirikari ibare yaga michara. Your Excellency, you've taken over CHVs. You're giving them something. The national government must also produce something for CHVs. We want them to be, in fact, we want them employed as workers in your health department, at the same time produce sufficient money so that we start remunerating the village elders, nyumba kumi, because they are the bottom of the national administration. Atongoria ba makanicha bakiuragua bajuki wira ya guchokaniria akaribara bakalazimika gutigana na nchobi kumania na ndoa ino. Enkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chuka Egamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima. Otabuna kwerete au kabere mutegeri wa Weru TV omonde ire ntuko